Uni Joba Debbarma ta, hostel number 2A. Jayanti Chowdhury, উনি হোস্টেল সুপার এখানকার। আসেনি ম্যাডাম। ওই তো, পিছনে স্যার আপনি। তারপরে Madam, hall mo da? Hall, hall, hall. Bo mo, hall. Sada chamung ro. Bo mo dikre jana phungda. Thik sama. Thik hai. আর বাকি ওর ration card. Vacancy bisi tongkha bini oro? Ha? Duita? Duita no tei? So, tamni phai jaga? Teisa kotor khe sani, tamni phai jaga? O didi mone hai na? Thik ase. Na, rubber na? Rubber. Mobile to tong tong thane. Norok tam khani phan. Khana ko? Pori diba? Sir, ang kau hostel tongwi pori no, ta or ma bur phai ko tisa. Bo hostel tongwi si pori bo master ma. Media rokno ang tabuk Tulsiboti Girls Hostel o 1 number ni 2 number. 1 number o sopaijak, oro duita hostel tongo, 1 number tei 2 number. 1 number o ang sopaijak, ani logi tongo District Welfare Officer, ani logi tongo Executive Engineer, ani logi tongo hostel ni super didimoni, tei orono ani satro satri jotono ani bwsarok. Tini ang didimoni bai kok saphuru ano didimoni saka je sir oro kisa problem tongo, chini electric ni fan rokni problem tongo, naiphaidi hinwi. Ang aboni bagwi naiphainai phaikha. Ang ani logi aboni bagwi ang officer rokno tubu, je officer rok dotino o problem solve khainai. Cherairok kosto maya khai borokni porasona khairinani bagwi chini Tiprasa bwsarok bibhinno hakchalni borok kebo Samoni tongo, Kanchanpurni tongo, yang Sabrumni tongo, hakchal hakchalni cherairok tongo. Borok chini bobisot, borok chini Tiprasarokni chati. O cherairok bwskango chini chati wngnai, bwskango bobisot wngnai, chini thinangni borokno chini deshni sompot wngnai. Aboni bagwino tini o cherairok ni baksa baksa sao nwng hostelo thangwi tamo wngnai? Hostelo thangwi tamo wngnai ya? Hostelo thangwi je o cherairok jokhon 5 bosor, 10 bosorni pore o cherairok IAS officer, IPS officer, TCS officer, doctor, engineer wngphuru, aphuru se chwng phol mannai. Tabuk je gurimani, aphuru chwng phol mannai. O cherairokni bobisot chwng khainani bagwino bwswk hopung sapung guriwi tongo. Aboni bagwino joto hostel sara Tripura rajyo ang gurio je cherairokni bongni tongmung chamung, borokni porimung je tabuk chini sara Tripura rajyo o 100 ta hostel o smart class TV ni bisingtwi bongno class arombo khaijakha. O smart class ni bisingtwi bo borok smart wngnai. Aboni bagwino chini cherai khwnai kuno jaga phano osubida wngya tei chathini, tongthini, porithani, current ni bebosta, twi ni bebosta, bo jotono thik khlaina bagwino ani hostel ni visit ang tabuk puro sokpaikha, bwskango tei koyek din ni bisingono bongni jwngjal paikha. Belai belai hambai.